this party. Yo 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 yo. Yo, what's up guys, balik lagi sama gua Adrian MDGM, dan di video kali ini gua bakal unboxing casing HP gokil. Ya, so ini adalah casing HP dan gua belinya di Instagram, dan gua bakalan kasih linknya di bawah nanti juga, bukan sekarang. Ya, nanti gua bakalan kasih di bawah deskripsinya. Kalian bisa cek deskripsi di bawah, dan kalau kalian ingin beli, kalian tinggal WA dia aja. Dia sudah kasih nomornya, dan ya siap. Dan dia mengirimkan barang ini. Dan kalau kalian ingin kostum casing HP, kalian pakai foto kalian juga bisa. Dan ini adalah foto gua. Dan kita bakal unboxing sama-sama. Sorry. Dan ini dia casing HP-nya. Aduh. Kurang bergaya, Pak. Nah gitu, ada gayanya. So ini dia dari GNE, dan gua belum buka sama sekali. Ya, ini sudah dirobek. Nggak dirobek kita juga. Ya, kita mulai dari mana nih? Bodoh lah, ngapain gua cium. Guys, kita bakal buka aja. Jangan terlalu fokus muka gue yang sampan ini. Ya, ini dia barangnya. Siap. Nah, ini dia guys. Ya, packingnya lumayan lah. Oke, bodoh lah. Yang penting yang gua dapat adalah barangnya, bukan apanya. Oh, mamma mia lejatus. Ini dia setelah yang berikut ini. Fuck, lama amat anjir. Nah, gua bakalan kasih lihat. Mamma mia, jangan kaget lihat casing HP saya. Dan ini dia casing HP gua. Ya, ini dia, ngakak banget. Nah, ini mantep jiwa ya. Casing ini kalian bisa kostum ya. Ini ngakak parah gua. Lihat casing HP kayak gini. Oh, kalian bisa lihat no, rasa sirsak. Lalu di sini ada muka gua, monyong. Ini ada channel gua, Instagram gua, muka gua yang monyong berhadiah. Kaget, bingung, gitu. Ini dia casing terbalik. Ini dia casing HP gua, dan ini bakalan gua pakai. Nah, pastilah gua pakai, ngapain gua beli tapi nggak gua pakai. Ya, ini by the way baru sampai barangnya. Langsung gua unboxing. Ya, ini adalah casing HP Xiaomi Redmi 4A. Dan dia dalamnya putih berhadiah. Dan oke guys, kayaknya sampai sini dulu video gua kali ini. Ntar bakal gua lanjutin video-video unboxing video. Ya, bikin video unboxing buat kalian kalau gua ada barang terbaru. Dan thanks for watching and stay cool. Bye bye.